بسم الله الرحمن الرحيم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده أما بعد. Kaum muslimin, kaum muslimat sidang jamaah tarawih rahimakumullah. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada kita. Mudah-mudahan segala rahmat dan nikmat Allah itu dapat hendaknya kita manfaatkan, kita pakai dengan sebaik-baiknya untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Salawat beriring salam, semoga Allah senantiasa limpahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh sahabat-sahabat beliau, keluarga beliau, sampai dengan seluruh orang-orang mukmin sampai akhir zaman. Kaum muslimin, kaum muslimat sidang tarawih rahimakumullah. Malam itu ambo kembali mendapat tugas sebagai pengganti. Ya, pengganti. Karena malam itu sebenarnya yang akan bertugas menyampaikan jadi imam dan menyampaikan ceramah adalah Buya Asril SAG. Tapi entah apa kini tugas beliau tu malam itu, ya, sehingga beliau tidak dapat hadir di tempat awak. Jadi sebagai pengganti oleh pengurus, ya, diberi tugas pada ambo oleh. Jadi di ambo pun, ya, ambo sanggupi sesuai pula dengan kemampuan ambo. Di barangkali nanti, ya, dan akan ambo sampaikan itu mungkin jauh daripada, ya, nan akan disampaikan oleh Buya Asril SAG, ya. Jadi oleh karena itu, ya, tapi dulu ambo minta maaf, ya, kok banyak kekurangannya. Adapun judul yang akan kita sampaikan pada malam itu yaitu keutamaan membaca Al-Quran. Ya. Apa keutamaan membaca Al-Quran itu? Al-Quran kalau jole di awak wahyu Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad yang disampaikan oleh malaikat Jibril. Ya, sebagai sumber utama syariat Islam. Ya. Membaca Al-Quran itu pahalanya godang. Ya. Walaupun awak tidak mengerti dengan ayat yang awak baca itu apa pahamnya, apa maknanya. Tidak pernah awak mengerti dah. Namun membacanya itu tetap jadi ibadah. Jadi amal. Ya. Kemudian selain membaca Al-Quran itu untuk sebagai ibadah, sekaligus membaca Al-Quran itu jadi ubek. Ya, jadi ubeknya. Pada suatu hari dahulu,
datanglah seseorang kepada sahabat Rasulullah. Siapa sahabat Rasulullah yang didatangi orang tu? Yaitu sahabat Rasulullah yang bernama Ibnu Mas'ud. Ya. Ibnu Mas'ud itu sahabat Rasulullah tu. Jadi dulu suatu ketika Ibnu Mas'ud itu didatangi oleh seseorang. Apa maksud orang tu datang? Kata orang tu, wahai sahabat Rasulullah Ibnu Mas'ud, baik dan nasihat nan kan bisa dan jadikan sebagai ubek. Kata orang tu kepada Ibnu Mas'ud, baik dan nasihat yang bisa dan jadikan nasihat itu sebagai ubek. Apa itu? Dalam beberapa hari ku hanya pikiran dan gelisah. Ya, hati dan gelisah, pikiran dan tak tenang. Ya, tak ada ketenteraman jiwa rendah dalam beberapa hari kau. Makan tak lama, tidur tak perlu nyenyak. Kan penyakit lah. Ya, kalau tak mau selera makan lah. Ya, itu tak lama mata lolok lah. Itulah penyakit lah. Ya. Jadi itu dia. Dan disampaikan de orang tadi kepada sahabat Rasulullah yang bernama Ibnu Mas'ud. Kata Ibnu Mas'ud, kalau itu penyakit yang menimpa waang, yang mengenai waang, ninya, kini dan nasihati waang, bola hati waang tu kepada salah satu 3 tompeknya. Ya, itu penyakit hati tu. Ya, penyakit hati ko banyak. Ya. Jadi bola hati waang tu menuju kepada salah satu 3 tompek atau ketiga tompek tu. Yang pertama nyanyi Ibnu Mas'ud, paila waang ke tompe orang membaca Al-Quran. Di situ orang baca pula Al-Quran tu, atau orang dengarkan elok-elok orang yang membaca Al-Quran di situ. Kata Ibnu Mas'ud. Itu yang pertama. Yang kedua, paila waang ke tempat majlis pengajian yang di situ hati diingatkan kepada Allah. Yang ketiga, paila waang tempat yang sunyi, yang sepi, ya. Waktu orang sedang tidur lama, bau dua waang, kemudian waang kojokan salat. Apa nama itu? Salat tahajud. Kojon waang salat tahajud. Kemudian kalau waang cuba nanti go tu, lapai yang ketiga tampek tu, indak juga ubat yang tu dah. Gelisah juang, ndak juang tenang dah. Ya, memintalah kepada Tuhan supaya Tuhan mengganti hati orang tu. Karena yang orang pakai kini tu ndak hati orang donya. Ini Ibnu Mas'ud. Minta kepada Tuhan supaya diganti oleh Tuhan hati orang tu. Jadi setelah mendapat nasihat daripada Ibnu Mas'ud tadi, baliklah orang cakap ke rumah. Tiba di rumahnya, diamalkanlah dia.
nan dinasihatkan oleh Ibnu Mas'ud tadi. Lainnya mengambil uduk, ya. Sesudah itu diambilnya Al-Quran, dibacanya Al-Quran, elok-elok. Ya. Setelah selesai inya membaca Al-Quran tu, ya, entah berapa nak dibaca, nak joleh dawak lah. Entah sejuzuk, entah setengah juzuk nak dibaca lah. Setelah selesainya membaca, terasa deh perubahan dalam hatinya tu. Yang tadinya inya gelisah, ya, ndak tenang, ndak tentram, akhirnya tenang pikirannya. Ya, tenang pikirannya, ndak ada gelisah lah. Jadi di situ nampak dia awak bahwa selain daripada membaca Al-Quran sebagai ibadah, sekaligus menjadi ubat, ya, dari penyakit yang ada di dalam hati awak. Ya. Kalau sakit kepala, tu ndak tolak dia dah. Ndak tolak dia baca Quran dah, nak bodrek nya. Kendak paracetamol, ya, Dumin, itu menolongnya tu. Kalau sakit kepala. Tapi kalau nan sakit dalam hati tu contoh gelisah tu ndak tenang tu, ndak lebih bisa dek doktor mau BR dah. Ya. Dibai paracetamol, abi bona beko selempeng ndak akan hilang tu. Abi bona bodrek beko sepapan ndak akan hilang tu kegelisahan tu. Mungkin penyakit lain yang akan tiba. Ya. Jadi oleh karena itu kok ada kita mengalami hal nan contoh itu. Ya, ini mungkin saja terjadi di awak. Mungkin kegelisahan awak tu dek ulah, dek apa namanya, wangai anak, kan? Bisa juga kegelisahan awak tu dek masalah ekonomi. Bisa juga kegelisahan awak tu dek masalah rumah tangga. Ya, bisa juga kegelisahan kita tu dek masalah masyarakat. Itu mungkin saja terjadi. Jadi kalau lah terasa awak tiba rencana itu tu di diri awak, uben tak payah dah ada di rumah awaknya. Ambil aja lah Quran dua, bauduk aja lah awak, ambil Quran tu baca elok. Ya, kalau elok bacaan awak kan lancar, kalau ndak elok dah tabah-tabah, ndak jawab apa je dah. Ya. Hanya kok tabah-tabah mana awak baca Al-Quran tu jadi ibadat jonya tu. Jadi ibadah tu dia amal jonya. Dia ni pula lah. Tapi jangan wanti. Dek tabah-tabah ke mah jadi ibadat jonya, biar tabah-tabah taruh esoknya mati. Jangan itu. Ya, berusaha jo awak untuk supaya nak apa cara nan kan lancar bacaan awak dah. Berusaha jo awak belajar jo tarwih. Ya. Kemudian sehubungan dengan itu banyak hadis, ya, yang dikatakan oleh Rasulullah keutamaan Al-Quran tu. Isu di akhirat ada keutamaan Al-Quran tu yang datang akan membantu awak. Ya. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari Muslim, Iqra'ul Quran, baca olehmu Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran itu ya'ti yaumal qiyamati safi'an li ashabihi. Al-Quran yang kita baca itu isu akan datang pada hari kiamat untuk memberikan syafaat, memberikan bantuan kepada awak. Ya. Di saat awak mengalami kesulitan, agaklah di akhirat di padang mahsyar itu ndak lain nama tadur dah. Ya. Panas saudara. Kecuali nan bawa dua tu naung ada naungan tu naungan yang diberikan oleh Allah.
Ndaklah kepada saudara orang dibayang dia orang tertentu pulanya dan kan dibayang naungan itu oleh Allah. Nah, adik kata Nabi, baca olehmu Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat nanti untuk memberikan syafaat li ashabihi, kepada sahabatnya. Siapa sahabat Al-Quran tu? Dan termasuk sahabat Al-Quran tu orang yang senantiasa mencintai Al-Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quran, orang yang senantiasa mempelajari Al-Quran, orang yang senantiasa berusaha untuk mengamalkan Al-Quran. Itu yang sahabat Al-Quran. Nah, kalau cinta kita kepada Al-Quran tu, suka kita membaca, menyelera kita membaca, mengenagi awak membaca. Ya, insyaAllah Al-Quran itu nanti pada hari kiamat akan mendatangi awak balik untuk memberikan syafaat, untuk memberikan bantuan kepada kita. Tentu awak jawab kan. Ya, yang siapa tidur akan membantu sok setandu dah. Ayah tak bisa bantu awak, ada amat tak bisa, ada anak awak tak bisa dah. Awak masing-masing awak ajar kata itu di situ. Ya, di dunia ketika awak dapat bantu-bantunya, esok ndak nyempikiran awak dulu lah memikirkan nasib awak aja leh. Ya, ndak sampai awak memikirkan orang leh. Ya. Apalagi lah terang-terang dari jauh bekok suara-suara daripada api neraka ruha. Lah terang-terang dah awak. Tu kena mikir orang je awak lah. Ndak sampai lah. Di saat macam itu tu Al-Quran akan datang mendatangi awak, menemui awak, memberikan syafaat dan bantuan. Ya, itu satu keutamaannya. Yang selain daripada itu, keutamaan Al-Quran itu bisa menjadikan rumah tangga kita sebagai rumah tangga yang bahagia. Ya. Apa sebab? Kata Nabi, nawir manazilakum bis salati wa bi qiraatil Quran. Terangi, beri cahaya rumah tempat tinggal kamu, kata Nabi, dengan selalu membaca Al-Quran di rumah itu dan dengan mendirikan solat. Ya. Jadi ummah yang di dalam ummah itu selalu dibaca Al-Quran dan penghuninya tetap mendirikan solat, maka rumah itu akan bercahaya. Bercahaya itu maksudnya penghuni rumah itu akan diberi petunjuk dan pedoman oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana usaha untuk membina rumah tangga itu. Ya, tidak akan terjadi pertengkaran, perkelahian, ya, antara istri dengan suami, antara anak dengan amak, tidak akan terjadi loh. Kalau di rumah itu Al-Quran selalu dibaca penghuninya dan Al-Quran selalu dan solat selalu didirikan. Tapi di dalam hadis Nabi yang lain, di rumah yang tidak pernah dibaca Al-Quran, ya, di rumah itu sedikit sekali terdapat kebaikan, yang banyak kejahatan. Kemudian penghuninya, kata Rasulullah, senantiasa gelisah. Ya. Kalau di rumah yang tidak pernah dibacakan Al-Quran, penghuninya gelisah, kebaikan sedikit mana yang terjadi di rumah itunya, yang banyak kejahatan. Ya. Jadi awak tentu tidak ingin macam itu dah. Oleh karena itu
Kembalilah kita balik ya kepada mencintai Al-Quran untuk senantiasa membacanya. Ya, kalau apanya wadahnya lah ada di siku rumah. Ya, sarananya. Ada yang seni baca Al-Quran. Ya, ada yang tahsin. Ya, ada pula yang bulan puasa apa namanya? Sajwi sari bacanya. Ya. Itu apanya sananya. Isi itu laksanakan itu. Ya mudah-mudahan nanti betul-betul Al-Quran itu akan memberikan bantuan dan pertolongan ke awak di hari kiamat nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya barangkali ya sebagai pengganti contoh itu pulanya bisa disampaikan ya. Ya, apa nanti kawan aja lah kan. Ya, jadinya ndak ada persiapan awak dah. Ya, maaf aja lah pak ibu. Ya, banyak salah, tak maaf aja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.